dianjurkan untuk kita mengenal lebih dalam kepada siapa, yakni kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau adalah jalan kita, beliau adalah panutan kita, beliau adalah insan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kesempurnaan, keistimewaan. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki budi pekerti yang amat baik, memiliki akhlak yang mulia. Hal ini disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang terdapat di dalam Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa innaka la'alla khuluqin azim. Engkau, wahai Rasulullah, sesungguhnya memiliki budi pekerti yang amat luhur. Ini قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli hal wa bi ni'matil islam wal iman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah kepada sahabat YouTube dimanapun Anda berada, tidak lupa juga kepada sahabat grup WhatsApp Majelis Al-Qarni, Majelis Shalawat dan juga yang lain. Mudah-mudahan kita selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkan semua urusannya, dikabulkan kita punya azam, punya keniatan, punya hajat oleh Allah. Amin Allahumma amin. Kepada sahabat dimanapun Anda berada, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjadikan kita bagian dari umatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi wa ala alihi wasallam. Momen untuk mengenal baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, seperti apa beliau ini dan bagaimana kedudukan beliau di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah insan manusia yang biasa, akan tetapi luar biasa. Muhammadun basyaru lakal basyari. Beliau ini ibaratkan kita bebatuan. Beliau ini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah intan permata. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dikedepankan kedudukannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia yang menjadi penghulu bagi seluruh yang ada di muka bumi dan penghulu daripada apa yang ada di langit. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah manusia satu-satunya manusia yang diberikan haknya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti di hari kiamat. Untuk apa? Yakni untuk mensyafaati kepada umat-umatnya. Mudah-mudahan kita dari selaku umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mendapatkan hak syafaat beliau. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah pemimpin kita. Kita sebagai umatnya diagihkan, diharuskan untuk mengenalnya lebih jauh. Kepada siapa? Kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Semakin kita mengenal beliau, semakin tumbuh daripada cinta kita kepada beliau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Daripada kita mengenal baginda Rasulullah, tidak cukup untuk kita bermodal keingintahuan saja. Akan tetapi apa? Yang kedua ini adalah diharuskan kita memiliki modal, yaitu mahabbah. Apa itu mahabbah? Mahabbah itu adalah cinta, mencintai sesuatu. Jika seseorang mencintai akan sesuatu tersebut, berusaha mengenal siapakah orang itu, dari bagaimana keluarganya, bagaimana daripada akhlaknya, sifatnya dan juga yang lain. Karena apa? Tertanam di dalam hati kepingintahuan, dilandasi dengan mahabbah ataupun cinta. Lah di sini kita berusaha
atau dianjurkan yang harus ya untuk kita mencintai kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, karena beliau sendiri adalah panutan kita, beliau sendiri adalah insan yang memberikan hak syafaat kepada umat-umatnya. Maka bila mana kita mencintai baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, berusaha mengenal lebih dekat kepada baginda Rasulullah, maka wa insyaallah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam akan semakin kenal kepada diri kita. Semakin kita banyak menyebut baginda Rasulullah, maka semakin kenal juga, semakin dekat juga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada diri kita. Seseorang yang cinta kepada Rasulullah, bukti daripada kecintaan itu adalah man aktsaru syai'an man ahabba syai'an aktsaru min dzikrihi, yakni orang yang mencintai sesuatu pasti banyak untuk menyebutnya. Ini adalah bukti daripada cinta. Ketika kita mahabbatur Rasul, cinta kepada Rasulullah SAW, maka akan banyak menyebut baginda Rasulullah SAW, ya, mengucapkan sholawat dan salam beliau terutama. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam walaupun manusia biasa tapi luar biasa ini baginda Rasulullah, memiliki kesempurnaan yang amat agung. Yang kesempurnaan itu terkumpul pada diri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bila mana ada yang bertanya, sempurna bagaimana dengan Nabi Yusuf alaihissalam, yang pada kisahnya wanita-wanita melihat Nabi Yusuf sedang mengiris buah, terkena kepada jari jemarinya, tidak terasa karena apa? Melihat dari ketampanan Nabi Yusuf alaihissalam. Maka bila mana orang berkata, bagaimana tampannya beliau dengan Nabi Yusuf alaihissalam, maka beliau Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ya, kebaikan, kesempurnaan terdapat pada diri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang separuhnya itu dibagikan kepada Nabi Yusuf, dan separuhnya itu ya yang terdapat daripada Nabi Yusuf itu dibagikan kepada yang ada di bumi ini. Kesempurnaan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, daripada wajah ketampanan beliau Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu ditutupi dengan dua perkara. Kata As-Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki, daripada keindahan ketampanan baginda Rasulullah ditutupi dengan dua perkara. Yang pertama adalah al-haibatul jalalah. Apa itu al-haibatul jalalah? Yakni wibawa yang sangat besar. Wibawa yang amat besar. Yang kedua adalah an-nurul auliya, cahaya aulia. Dikisahkan ada seorang sahabat berjumpa dengan baginda Rasulullah, mengisahkan daripada beliau Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabat tersebut berkata, aku tidak dapat menatap secara langsung kepada wajah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena apa? Yakni karena pengagungan itu yang bentuk daripada pengagungan yang beliau sendiri adalah memiliki wibawa yang sangat besar, memiliki karismatik yang luar biasa, dan juga pancaran cahayanya ya yang menyelimuti daripada badan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka seseorang yang bertemu dengan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka akan merasa dirinya itu serendah-rendah daripada martabat. Karena apa? Kalah dengan haibah yang dimiliki oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan apalagi sahabat, bahkan daripada musuh-musuh yang memusuhi baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bila mana bertemu dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, memiliki rasa mengagungkan, ya, ketakutan. Karena apa? Haibah, yakni wibawa
yang dimiliki oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki akhlak yang sangat mulia, memiliki budi pekerti yang amat baik. Hal ini ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala memuji kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Qur'anul Karim. Yang pujian ini tidak secara privasi, tidak secara sembunyi-sembunyi, akan tetapi pujian ini secara zahiriyah, secara terang-terangan diterangkan di dalam Al-Qur'anul Karim. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sesungguhnya engkau wahai Rasulullah, engkau wahai Muhammad memiliki budi pekerti yang amat agung. Hal ini diberikan pujian oleh Allah Subhanahu wa taala untuk apa? Yakni untuk kita, supaya kita tahu bagaimana kedudukan baginda Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, untuk apa? Untuk kita bisa lebih meningkatkan daripada kecintaan kita kepada beliau dan berusaha untuk mengikuti sauri tauladan yang sudah dicontohkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada seorang sahabat yang bernama Urwah bin Zubair. Urwah bin Zubair ini berkata kepada Ummul Mu'minin, yakni Siti Aisyah radhiyallahu anha wa radhaha. Berkata sahabat Urwah bin Zubair ini, wahai Siti Aisyah, wahai Ummul Mu'minin, kaifa kana akhlaquhu sallallahu alaihi wasallam? Apa pendapat engkau tentang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka kata Siti Aisyah berkata, kana khuluquhu al-Qur'an, bahwasanya akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Qur'an Al-Karim. Apa yang dimaksud dengan pernyataan daripada Siti Aisyah bahwa akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Al-Quran Al-Karim? Bila mana Al-Quran berfirman, bila mana Allah berfirman di dalam Al-Quranul Karim, wa ahsinu innallah yuhibbul muhsinin. Berbuat baiklah, sesungguhnya Allah menyukai orang yang muhsin, menyukai orang yang baik. yakni baginda Rasulullah terdepan di dalam melakukan kebaikan. Bila mana Al-Quran menerangkan ataupun menyatakan, ya, Allah Subhanahu wa taala menerangkan, berfirman di dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu menghilangkan pahala sedekahmu dengan cara mengungkit-ungkit atau mengeluarkan perkara yang menyakiti kepada siapa? Yakni kepada penerima. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam paling terdepan untuk apa? Untuk tidak mencela ataupun menyakiti perasaan terhadap orang lain. Jadi apa yang sudah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam menerjemahkan di dalam tindak tandukipun daripada perkataannya. Nabi sallallahu alaihi wasallam itu diterjemahkan oleh baginda Rasulullah. Yang terdapat di dalam Al-Quran dilakukan oleh Rasulullah, diterjemahkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kepada para alim, al-ulama mengatakan, bila mana engkau menjelaskan secara detail ataupun menguraikan daripada kesempurnaan baginda Rasulullah, akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam,
hari demi hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun, bahkan zaman demi zaman tidak pernah habis untuk apa? Untuk menguraikan daripada keindahan, akhlak, budi pekerti, suri tauladan Nabi Sallallahu Alaihi wa ala alihi wasallam. Karena apa? Sebagaimana Al-Quran itu sendiri tidak akan pernah habis untuk menguraikan daripada isi Al-Quran Al-Karim. Begitulah Nabi Sallallahu Alaihi wa ala alihi wasallam. Kesempurnaan itu adalah sangat agung di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau sendiri adalah insan yang rahmatan lil alamin, yang mempunyai ketawaduan yang amat besar. Janji Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, man tawaddu'a rafa'ahullah. Orang yang bertawadhu akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Quran menyuruh untuk bertawadhu, maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam orang yang paling tawadhu, orang yang paling rendah hati, ya, yang pada kisahnya beliau itu mau untuk menyulam daripada apa, sandalnya daripada penduduk itu, disulam oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dijahit, ya, oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kedatangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, seluruh alam turut bergembira. Bahkan arsy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikut bergetar. Kenapa? Bergembira dengan lahirnya kedatangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah inna arsalnaka rahmatan lil alamin, yang beliau sendiri berlaku rahmat terhadap seluruh alam. Bagaimana tidak, beliau itu berlaku rahmat kepada seluruh alam. Sedangkan dahulu, ya, ada seorang wanita, yang wanita itu tidak memiliki malu sama sekali di kota itu. Bahkan kepada Rasul pun tidak memiliki malu wanita itu. Pada waktu Rasulullah SAW memakan kurma, baru saja dimasukkan ke dalam mulut dan juga belum dikunyah, belum ditelan, itu wanita itu menghampiri dan meminta, wahai Rasulullah, saya meminta kurma yang ada di mulut engkau. Maka Nabi SAW tidak menolak, Nabi SAW tidak memarahi, Nabi SAW tidak mencaci maki. Beliau Rasulullah SAW mengeluarkan kurma itu dan diberikan kepada wanita itu. Wah, kata Masya Allah, berkat Rasulullah SAW, ya, ketika wanita itu memakan kurma, ya, pada waktu itu wanita itu, ya, pada waktu itu menjadi wanita yang sangat pemalu. Bahkan tidak ada wanita yang lebih malu daripada wanita itu. Berkat siapa? Berkat Rasulullah SAW. Inilah daripada kehebatan Nabi Muhammad SAW. Beliau tidak pernah mencaci maki, beliau tidak pernah menghardik, beliau tidak pernah untuk mencela, tidak pernah untuk merugikan terhadap orang lain. Bahkan bila mana kita ingin mencari kekurangan, kesalahan, kekhilafan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, semakin kita mencari daripada kekurangan, semakin kita mencari kesalahan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka semakin ketemu di dalam hal apa? Ketemu di dalam kesempurnaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketemu di dalam suri tauladan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang perlu untuk kita tiru. Itulah kehebatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semakin dicari kesalahannya, semakin terdapat bertemu juga kesempurnaan beliau Nabi Sallallahu Alaihi wa ala alihi wasallam. Ada satu kisah lagi. Di dalam majelis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu ada seorang pemuda, ada seorang laki-laki menanyakan kepada Rasulullah. Ini tidak menanyakan tetapi meminta izin. Pada waktu di halaqah majelis,
laki-laki itu mendatangi baginda Rasulullah dan mengatakan, wahai Rasulullah, izinkan saya untuk berzina. Ini sahabat terheran. Kenapa sahabat heran? Biasanya orang datang kepada Rasulullah meminta nasihat, meminta perkara yang baik, meminta izin dan juga yang lain. Lah ini ada orang datang kepada Rasulullah SAW meminta beliau untuk izin untuk berzina. Ini sahabat heran, bahkan marah itu. Ini orang kok kayak gini amat. Tapi apa? Nabi SAW tidak menghardik orang itu, tidak menertawakan, tidak marah terhadap orang itu. Beliau Nabi SAW bersikap santun dan lemah lembut, dan beliau itu tersenyum, ya. Maka jawaban beliau apa? Beliau itu menanyakan kepada orang itu, wahai fulan, engkau ingin meminta berzina? Na'am wahai Rasulullah, izinkan saya untuk berzina. Maka diberikan pengarahan oleh baginda Rasulullah SAW, wahai fulan, engkau ingin berzina? Iya. Apakah aku mau bertanya, apakah engkau rela? Engkau punya ibu, punya wahai Rasulullah, apakah engkau rela bila mana ibumu berzina dengan orang lain? Maka laki-laki itu menjawab, la, aku tidak rela. Tidak akan pernah rela bila mana ibuku berzina dengan orang lain. Rasulullah berkata, apakah engkau punya saudara perempuan, kakak perempuan ataupun adik perempuan? Maka laki-laki itu menjawab, punya wahai Rasulullah. Rasul bertanya lagi, apakah engkau rela bila mana kakak perempuanmu atau adik perempuanmu berzina dengan orang lain? Maka laki-laki itu menjawab, aku tidak terima wahai Rasulullah. Dan Rasulullah itu menanyakan satu persatu daripada keluarga perempuan mereka dan juga laki-laki mereka. Dari jawabannya laki-laki itu, aku tidak terima, tidak rela bila mana saudara-saudaraku berzina dengan orang lain. Maka Rasulullah menjawab, ya, dengan lemah lembut, bila mana engkau tidak rela daripada saudaramu, keluargamu berzina dengan orang lain, begitupun juga dengan mereka. Mereka tidak akan rela daripada sanak saudara mereka berzina dengan engkau. Maka Rasulullah meminta kepada laki-laki itu untuk mendekat. Wahai fulan, mendekatlah ke sini. Ketika laki-laki itu mendekat, ditempelkan, ya, daripada tangan yang mulia Nabi SAW kepada dada wanita laki-laki tersebut, dan beliau itu berdoa. Masya Allah, sebelum Nabi SAW mengangkat tangannya di dada laki-laki itu, laki-laki itu berkata, wallahi, demi Allah, tidak ada perkara dosa maksiat yang lebih aku benci, ya, yang lebih aku benci daripada ini, yaitu laki-laki itu menyatakan bahwa perzinahan itu adalah lebih benci, ya, yang paling dibenci daripada perbuatan laki-laki itu. Masya Allah, ini dengan sadarnya laki-laki itu tersebut, ya, dan bertobat untuk tidak melakukan maksiat, yaitu berzina. Demi siapa ini? Berkat siapa? Yakni berkat Rasulullah SAW. Itulah daripada akhlak beliau, budi pekerti beliau, suri tauladan beliau Nabi SAW yang rahmatan lil alamin, berlaku rahmat bagi seluruh alam. Ya, siapa-siapa yang dekat dengan baginda Rasulullah akan merasakan kenyamanan, ketenangan, kedamaian, bahkan orang kafir sekalipun, bahkan orang yang memusuhi Rasulullah SAW, bila mana berdekatan dengan baginda Rasulullah akan merasakan aman. Dari apa? Dari Nabi SAW. Itulah daripada sekelumit, ya, mengenai Nabi SAW. Mudah-mudahan hal itu menjadikan daripada diri kita meningkatkan mahabbah ataupun cinta terhadap Nabi SAW
yang mudah-mudahan hal ini menjadikan jalan syafaat kepada kita semua. Dari saya cukup sekian ya. Mohon khilaf dan juga ridhonya saya akhiri. Astaghfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.